Tengki bisingo hoitujak Sidi Kuran Manjak Mungia PS ni naimo thangrok bai. Yaba tabukbo koktoma paiyakho tabukbo kari jagni tongkho a jagani o je malkhung tengki ni Sidi Kuran kari jagni tongkho tabukbo Mungia coming PS o. Norokno update di tongnai Tini ni je o Sidi Kuran Manjak mani malkhung tengki bisingo dawi to mani piaba sondeho saimenya piaba laso rotogoi naim thangrok kari mankha Sidi Kuran malkhung tengki bisingo Mungia kamini siming sini kok TV ni kok toma thumbai rohonai Dinesh Debormani report sini kok TV.